nama saya Ismadi Santiawati, saya dari kelas 11, asisten keperawatan A. Di sini saya akan melakukan tindakan prosedur batuk efektif. Adapun alat-alatnya di sini ada handuk 2 buah, sekutung pot berisi desinfektan, ada air hangat, ada hand sanitizer untuk mencuci tangan, ada bengkok, dan ada tisu. Langsung saja kita ke pasien. Assalamualaikum, selamat pagi Ibu. Pagi. Gimana kabarnya sekarang? Sedang, Mbak. Ibu Mesya Madani ya sebelumnya dari Cibabat. Perkenalkan Ibu, nama saya Ismadi Santiawati. Ibu bisa panggil saya perawat Isma. Di sini saya bertugas merawat Ibu dari pukul 8 pagi sampai pukul 2 siang. Jadi kalau Ibu butuh sesuatu ke saya saja ya. Nah, di sini saya akan melakukan prosedur batuk efektif ke Ibu supaya nanti jalan nafasnya lancar, supaya Ibu nanti tidak sesak lagi ya. Nah, sebelumnya Ibu siap? Ibu siap? Ya. Silakan diminum dulu Ibu ini. Sebelumnya Ibu permisi ya, saya pasang ini dulu. Permisi Ibu. Nah, sekarang ikuti saya ya Ibu. Sekarang tangan Ibu simpan di dada 1, simpan di perut 1. Nah, udah itu Ibu tarik nafas dari hidung, nanti keluarnya dari hidung lagi ya. Ya, mulutnya tutup ya, jangan kebuka. Ya, tarik nafas Ibu. Keluarkan. Tarik nafas lagi. Keluarkan. 1 kali lagi. Keluarkan. Nah, Ibu kerasa perutnya ngembang, yaitu Ibu tarik nafas lagi, tapi nanti keluarinnya dari mulut ya, seperti meniup ya. Ibu sekali lagi ya, nanti keluarinnya lewat mulut, tapi saya contohkan dulu ya. Tarik, keluarkan, tarik, keluarkan, tarik, gitu ya. Nanti langsung dikeluarkan ya Ibu. Ya, Ibu langsung tarik, keluarkan, tarik lagi, keluarkan, sekali lagi, ya. Iya. Permisi Ibu. Udah ya, permisi. Saya rapikan dulu. Ya Ibu, gimana? Sudah agak enakan? Sudah. Ya, terima kasih Ibu atas waktunya. Semoga semakin membaik ya. Nanti kalau Ibu butuh sesuatu panggil saya saja. Selamat pagi. Semoga cepat sehat ya Ibu. Ya, Assalamualaikum.